Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ветераннар, нэһилиэкпит олохтоохторо! Эһигини норуот бүттүүнүн бырааһынньыгынан Советскай норуот 1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыытын 76 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Курбуһах нэһилиэгин дьаһалтатын, Төлөн ветераннар түмсүүлэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит! Кыайыы күнэ бу саамай сырдык, үөрүүлээх бырааһынньык сылын ахсын аҕа көлүөнэҕэ дириҥник махтанан, ис сүрэхтэн сүгүрүйэн туран бэлиэтэнэр. Бүгүн биһиги кэккэбитигэр баар тыыл үлэ ветераннара, уоттаах сэрии хонуутугар охтубут буойуттар олох уйгутун, ил-эйэ туругурарын туһугар охсуспут хорсун быһыылара хаһан даҕаны өлбөөдүйүө суоҕа. Эһиги баар буолаҥҥыт, дойдубут дьол мичээринэн мичээрдиир, кыайыы салгынынан тыынар, сана сааскы халлаанныы саймаарыйар, сүрэх өрүс уутунуу ырааһырар. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө баар-суох ытыктыыр, убаастыыр дьоммутугар, эһиэхэ күндү ветераннарбытыгар дириҥник махтанан туран эҕэрдэ тылы биэрэбит Курбуһах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгын эбээһинэһин толорооччуга Аммосова Анастасия Ивановнаҕа. Убаастабыллаах Курбуһах нэһилиэгин тыыл ветераннара, көһөрүллүү кыттыылаахтара, сэрии кэмин оҕолоро, эһигини Улуу Кыайыы 76 сылынан ис сүрэхпититтэн Курбуһах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, туох баар баҕа санааларгыт барыта туола туралларыгар, чугас дьонноргут, оҕолоргут сиэттэрин, сиэттэргит үөрүүлэрин уһатан, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргутугар. Быйылгы сылга пандемия мэһэйдээн, хомойуох иһин, бу улуу бырааһынньык онлайн форматынан ыытыллар. Ол да буоллар, убаастабыллаах ветераннарбытыгар махталбытын, сүгүрүйэрбитин биллэрэн, биһиги онлайн форматынан бэйэбит эҕэрдэлэрбитин ыытыахпыт. Эһиги кыайыы туһугар эрэйи-муҥу көрбүккүтүн, оонньооботох оҕо сааскытын биһиги өйдүүбүт, эһиэхэ сиртэн халлааҥҥа дылы сүгүрүйэбит, махтанабыт бу эйэлээх олоҕу тутуспуккутугар. Өссө төгүл чэгиэн туругу, кытаанах доруобуйаны! Орто дойду олоҕун аймаабыт, ол уоттаах сэрии 76 сылыгар эмиэ биһиги өйбүт-санаабыт эргиллэн кэлэр ол ааспыт кэмнэргэ. 1901 45 тыынахтар умнубат сыллара Адьырҕа өстөөҕүн кыдыйар ытыгыс андаҕар этиллэр тыллара Ол этэ от сэрии ынырык сыллара Тыынахтар умнубат сыллара Ол этэ от сэрии ынырык сыллара Тыынахтар умнубат сыллара Улуу дойду абаран-сатаран, турбута хааннаах өстөөҕү кыайаары, кырдалга ол эдэр уолчаан кыыһынан арахсаары турар. Тэлгэһиттэн дьэтэйэр, тэргэн аартык тэлэлиннэ, уоруктан дьарахсар, уһун аартык арылынна, сэрии силлиэ сиппиэригэр сирэллэр кэм кэллэ, ырыаны ыстыыкка аҕаан ылсар чаас турда. Этэҥҥэ олорбут иэримэ дьиэҕиттэн, иитиллэн үөскээбит Элиэнэ өрүстэн, эн бардыҥ сэриигэ эдэркээн доҕоруом, эдэр саас дьолуттан оҕолуу үөрэриҥ, эйэлээх уу чуумпу олорбут кэмнэриҥ, сэриинэн кэһиллэн сэгэриэм эн бардын. Саалаахтан самныбат, охтоохтон охтубат, сандаарар куйахтаах саа туппут бухатыыр, эн саха уолаҕын, эдэркээн доҕоруом. Мин мантан сэриигэ барбытым, кыракый балаҕан дьиэбиттэн. Ырахха диэритин кэтэһэн, турбут. Бар дьонум алгыһын ыламмын, Далбаты халбыта чараҥын, Будьурхай баттахтаах тыатыҥын. Буойун санныгар аҕа дойдута тайанан туран соруйбута: «Оҕом, көмүскээ аҕа дойдугун, көҥүлгүн, дьолгун, оҕолоргун. Мин ханнык да таас хайабын ааҕар, хатан хахха буоларга андаҕай, алгыыбыт фашист кыылы кыайаргар, бар дьону өлүүттэн быыһыыргар». Быраһаайдарын, кэрэ доҕотторбут, быраһаай быстах кэмҥэ Сахам сирэ көҥүл олохпут, Кэтэһиҥ, доҕоттоор, кэлиэхпит, эрэниҥ, биһиги эргийиэхпит. Кыайыыны аҕалбыт эн саллаат, ыалдьары, кырдьары эн кыйдаа, өрөгөй күнүгэр үктэнэн, үөрүүнэн сүрэҕин туолуохтун. Сэрииттэн кэлбэтэх буойуҥҥа сибэкки дьөрбөтүн ууруохпут, геройдуу өлбүттэр ааттарын бү күҥҥэ санааммыт ахтыахпыт. Бу бүгүн кыайыыны айхаллаан.